Һаумыһығыҙ! Бына тағын Викидата менән эшләү буйынса өлгө килеп өлгөрҙө. Һуңғы үҙгәртеүҙәрҙе ҡарағайныҡ. Самат Вәлиева апайҙың «Театрҙан һуң» тигән Чеховтың хикәйәһе тураһында мәҡәлә баҫтырылды. Әммә уның алып карточкаһында «Отсутствует элемент Викиданных» тип күрһәтә. Шул уҡ ваҡытта урыҫ телендәге мәҡәләгә бәйләнгән. Тимәк, Викидатала элемент булырға тейеш. Шуның өсөн беҙ урыҫ теленә нимә эшләргә бындай осраҡта? Урыҫ телендәге мәҡәләгә күсәбеҙ. Элемент Викиданных бар. Элемент Викиданныхҡа инәбеҙ. Һәм күрәбеҙ, бында башҡорт телендәге мәҡәләне бәйләмәгән, ни өсөндөр. Content Translation ҡай ваҡыт сығытсылап ала торған шикелле. Йәки был ҡайҙандыр Google'дан тәржемә ителгәндер. Ба театрҙан һуң тип ҡуябыҙ, бәйләйбеҙ. Театрҙан һуң мәҡәлә килеп сыҡты. Тасвирламаһын, метканы башҡортсаға тәржемә итәбеҙ. Театрҙан һуң Чеховтың мәҡәләһе после театра руссаһын яҙып ҡуяйыҡ. Театра сохранить. Һәм төшөп ҡуйбыҙ. Әммә ләкин әле һаман беҙгә хәтта яңынан яҙҙырып ҡуйырға ҡарайыҡ. Бына хәҙер ҡалып карточка килеп сыҡты, күренде. Һәм башҡа тел бүлектәре менән бәйләнгәне күренеп тора. Бына шундай аңлатма, өлгө. Башҡа дәрестәрҙе тыңлағыҙ, ҡарағыҙ, алдағыларын да ҡарағыҙ. Рәхмәт, уңыштар!